bái, ai ai gorí ar hotá de. Eçe añárar faáñr hozon accíl, ille beggín baijjé no ni, lastottú moloi baijjíl de re. Añárar koume uán buzí no fare de, elómor bahana di diyaré de koumoré dúka der yían koume buzí no fare uá, buijjó né? Te kiyólla ítara, ítarar hákikot lon no fa, hákikot no zani. Te añára ziín tulí dóri koumor bazaror mazé ín hákikot tarár zubanottú fúni, tarár ereda ki de, tarár báfa ki de, híinoré zani baade koumor bazarot tulí dóri. Te koume tháre de añára hoói de ín golot héen tháre. Kintu ítara de elómor bahana di, mosóit modorasar bahana di, eskulor bahana di, koumoré dúka der, koume yían buzí no fare. Yían zudi buzí faitto, aijja tuáñttún añáttún social mediar mazé aiyóre honíkore gom ó fúa no foitto, hóraf ó fúa no foitto. Koume yían no buzér. Koume hodúne buzér de ki, elóm hoóde yían zorurot. Kintu manúic ún hon faáñr manúic, tarár hákikot ki, tarár solafira hondilla, tará hon thaimor mazé sáñt dedde, koume yían no zane. Kiyólla yían tará kúfiya raikké. Óile añára ziín zani, añára ziín zani báiyain así, añára tulí dóron yían hámaká añárattún zorurot koumolla. Añára honó elómoré inkar gorídde yían no. Elóm hoóde íba elóm hámaká zorurot. Óine? Zibáye dec azad goríbo, híbaré fura duniyai dóriyaré tor zubanor elóm bana buli hoiyaré, baijje baijje bana faibó. Éçe tuáñttún gálla, añáttún gálla nahain boni abar elóm bana forer. Hosé? Iín hodún koumor bútore divide gorón, koumoré sáhar nahár gorón. Añárar koume yían buzí no fare de hétolla buli añárattún social mediat mata fore de. Fura koumoré hoitám saiyum de báiyain ól. Zedin onorá añára zobin banai faijjum nizor, zedin zobin híyan añárar átot aái zaibói goi, edin onorá añára zodi elóm nizor zubanolla no banaidde óile fura duniyai dóri baijje baijje bana faibó. Kiyólla zattún dec táke, zattún zobin táke, híttar zubanor, híttar elóm táke de yían fura duniyair mazé asé. Ar zone zibáye Allar hókumoré, jihadoré inkar goijjé, híttar elóm hodún loi gálla añáttún thana sula gora forer, añár koumoré yían hoitám saidde añí. Añár koumoré yían buzáibolla saidde. Rohingyar zubanor elóm, ittar zubanor elóm, hín añárattú ar zonor gín diya gín no lagedde. Kiyólla yían duniyar kanunot asé de, zettót tuñí dec fai zaiba goi, dec banai feli faribá, tuáñlla otometik duniyai elóm di felaibó tuáñr zubanot. Tuáñr zubanor elóm tuáñre duniyaiye baijje baijje dibó. Eçe tuáñttún abar bana no foribó to. Te aijja añára dec hoçé, nize hoçé, tor hoçé, fatta sára foriyar háñce háñce kutta zura zuriyaré, elómor bahana di diyaré de asé koumoré dóngco gorí feler, fat fat gorí feler. Añára koumoré yían dahái dibolla saidde báiyain ól. Ó Rohingyar zati báiyain ól. Rohingyar elóm buli hoi taráttun bana no foribó. Duniyaiye dóri baijje baijje banai dibó de. Har mehénnotor duara hoi faro né, zibáye zobin híyan azad goríbo. Híbar usila loi, híbar mehénnotor duara, híba zodi no banadde óileyo duniyaiye bola zuri dóri elóm híba, tuáñr zubanor, añár zubanor elóm híba banai dibó. Eçe tuáñttún añáttún aiyóre nahain boni aré, íba Rohingyar elóm, Rohingyar zuban, héng hoiyaré bana no foribó, koumoré dahá no foribó. Koumoré yían buzáibolla saidde. Buijjó né báiyain ól? Elóm híba, zibáye dec azad goríbo, híbaye zodi kobul goródde óile íba Ruáingar fonná óibo de. Híbaye zodi kobul no goródde óile íba Ruáingar fonná no. Ruáingar fonná fori fori dec azad gorí faribá né? Fariyúm né añára? Ruáingar fonnáye dec azad gorí dibo né? Tó dina faredde óile elóm íba hazot hoçé golibo de. Kiyór mazé de hoódde onorá añáráre ekká dahái do asé. Iín hodún dúka dedde báiyain ól, dúkattún basíbolla kucíc goró. Age zobin thík goró, age zobin hásil goró. Zobin hásil goijjó óiye né, Elóm tuáñttún añáttún tuana foribó, tuáñr zubanor, añár zubanor, duniyaiye banai dibó. Te añáráre híanottú maárum goittó saádde ítara, elómor bahana didi, Ruáingar zubanor elómor bahana didi, íin añára koumoré de asé foñttuá dó háñcua banaibólla saádde. Buijjó né bái, ene óla onora buzíbar kucíc goijjó.